Kaya, isda idol. Wahai, may buntag idol. Lakuhin daw yo. Asa gikan ni? Pamalikan. Asamal daw gikan ni mga idol. 20 ra kilo. Ilang kilo? 20. Prato ra kayo idol, yelupin 280 ang kilo idol. Ilang kilo yan pala? Laki. Lagi ni si Juanes. 26.5 kilos. Arcastillo ni. 26.5 kilos idol. Ah. 26.5 kilos. Oh. Nya times bilang ya 280. Oh, 280. Ato dai pod. Lumarlin na. Belum meron apilan na. Dilis guru. Belum meron idol. Ilan kilanan? 27. 26. Marlin. Kape sa daw. Sa idol. Manong kape. Oh, belum Marlin na, belum Marlin na jog. Tumahan na lang. Blue Marlin, guwapa kay Blue Marlin, no? Guwapa Guwapa kayo. Kasi mukuha mo ani. Kontakin mo lang, pumumin na to boss. Oh, idol, raw idol. YouTube ni may. Ha? YouTube ni.